Jeśli kiedykolwiek twoja kobieta postawi cię przed wyborem, ona czy alkohol, zapytaj się jej grzecznie, czy ją popierdoliło. Jak słabo ty mnie znasz, żeby mi takie pytania zadawał? No to rozwód czy separacja? Napisał do mnie Komon tego boli. Zygmunt, jakie jest twoje motto życiowe? Moim mottem życiowym jest proste zdanie. Tylko mi tu kurwa nie rozlej. Określa wszystko. Rozlana wódka to jest po prostu skandal. Niewytłumaczalna tragedia. To jest motto, które powinien stosować każdy facet. Nalewasz, to staraj się nie rozlać. Kiedyś robiłem pewne obliczenia i wyszło mi, że ze wszystkich rozlanych kielonków zebrałaby się cała butelka. Ludzie kochani, kolejna godzina picia. Także błagam, jeśli już dochodzi do takiej tragedii, nie bójcie się użyć języka. Woda i tak zabija zarazki. Więc nawet jak to trzeba będzie wysączyć z ziemi, nie miejcie oporu. Im mniej się zmarnuje, tym wiadomo, że lepiej dla was. Wracając więc do mojego motta, lub ewentualnie jeśli się brzydzicie wpijać z ziemi, miejcie ze sobą zawsze kawałek gąbeczki. Nasączacie, wyciskacie do kielonka, sytuacja uratowana. Więc poznaliście już moje życiowe motto. Kilka ich jeszcze mam, ale aktualnie ich zbytnio nie pamiętam. Jestem już po jednej gąbeczce. A tak w ogóle chciałbym poznać wasze motta życiowe. Piszcie je w komentarzu. Jedziemy dalej. Napisał do mnie Lepton89. Stara się zbuntowała, nie chce obiadów gotować. Wracam z roboty, a tu puste gary. Co wy macie z tymi babami? Kolej, ludzie kochani, kiedyś nie było takich sytuacji. Ja zawsze wracałem, gary pełne, z talerza to aż się wylewało. A teraz to druga tak. Wraca porządny facet do domu z jakiejś roboty, a tu talerz pusty. Przecież wiadomo, że na głodniaka to nawet flaszki nie zrobisz. Z kim wy się cholera jasna wiążecie? Gdybym wrócił do domu i zobaczyłbym puste gary w porze obiadowej, bo śniadania to ja nie jadam, nigdy jeszcze nie wstałem. Prawdziwy facet śpi do 13, chyba że musi wcześniej wstać, to o 12. Raz w życiu o 7 wstałem, bo nie miałem czego do kieliszka włożyć i trzeba było iść pod sklep. Prawdziwi faceci nie wiedzą, co to poranek. Rano to dzieci tylko wstają, bo do szkoły idą. I stare baby, co nie wiadomo gdzie jadą tymi tramwajami. Więc następnym razem, jak będzie taka sytuacja, że wrócisz do domu i nadal gary będą puste, idziesz do pokoju, bierzesz walizki i zaczynasz w kulturalny sposób, z wielkim spokojem, powolutku, pakować jej rzecz. Ona się spyta, co ty robisz? No i odpowiadasz, tylko grzecz, pani już kurwa podziękuję. Za 10 minut Zośka wpadnie, to mi ugotuje. Jeśli więc twoja baba jest normalna i zrozumie, o co chodzi, to najprawdopodobniej się spakuje i sobie sama pójdzie. Będziesz miał dzięki temu problem z głową. 2 pieczenie na jednym ogniu. No chyba, że nie masz Zośki. Są jeszcze takie miejsca jak jadłodalnia u świętego Alberta. Ja tam się stołuję i nie narzekam. Środek lub siki, piątek to nam nawet schabowego z mięsa dali. A potem to masz przynajmniej pretekst, żeby z chłopakami troszeczkę się spotkać. Wracasz sobie do domu, cisza, spokój. Co prawda gary dalej puste, ale jebać to. Nie musisz już nigdy więcej patrzeć na tego napuszonego balona. Zadowolony? Napisał do mnie pan Bombiszon. Co zrobić, jak chce komuś przypierdolić, a on słabszy jest? Z reguły słabszych się nie bije, ale reguły są po to, żeby je łamać. Jeśli chcesz mu przypierdolić, to widocznie masz powód. Więc poradzę ci tak. Jest kilka sposobów, żeby wyrównać wasze szanse. Zwiąż sobie jedną rękę z tyłu, bij go na kolanach, przykryj jedno oko, ewentualnie zachowaj się po męsku i ostrzeż go, że będziesz go bił. Daj mu tak sekundę, powiedz: będę cię bił, a potem bił. A czym on ci tak zawinił? Musiał naprawdę dużo przeskrobać. Jeśli cię zdenerwował na przykład tekstem: stary, rozlałem piwo, mówisz: nie rób tego więcej, każdemu trzeba dać drugą szansę. Jeśli mówi tekst: stary, sorry, rozbiła mi się twoja flaszka, droga wolna, zniszcz go, zmasakruj. Takich błędów się nie wybaczy. Mógł się przespać z twoją żoną. Powiedział, że masz brzydkie dzieci, wyjadł ci obiad, a jeszcze można przymknąć oko. No ale są granice. Jednak z doświadczenia wiem, że nawet w takich sytuacjach nie ma się co zbytnio śpieszyć. Raz przyszedł do mnie słabszy kolega, chudzina taka, z tym samym tekstem: słuchaj, Zygmunt, stukłem ci wódeczkę. To jak mu nie odwinąłem, nerwy mi tak puściły, lata po ścianach. Jak już otwierałem okno i trzymał się parapetu, w ostatniej chwili zdążył wypowiedzieć słowa, które odmieniły jego los. Z wroga stał się moim najbliższym przyjacielem. Zygmunt, ale w zamian odkupiłem ci 2. Więc daj ludziom szansę. Wtedy pierwszy raz w życiu miałem wyrzuty sumienia. Niestety jego słabe paluszki nie wytrzymały. Ciężkie wspomnienie. Spadł. Jak się później okazało, 2 butelki miał ze sobą w plecach. Taka strata. A to było 4. piętro. Nie było żadnych szans. Zbiegłem szybko z pomocą, ale było już za późno. Butelki roztrzaskane po całym chodniku, ale patrzę na chodniczku, jeszcze mi się udało w naparsteczku coś uratować. Koreczek, tak. Więc pamiętajcie, nie róbcie pochopnych ruchów. Mam nadzieję, że coś was to nauczy. Żegnam się z wami. Dzięki, że poświęcacie czas w ogóle na oglądanie tego czegoś. Kocham was. Nie dosłownie. Nawet nie przynosi. Ale jednak. Dzięki, że jesteście. Daj to jakąś łapkę w górę. Ostatnio to nawet koledzy się ze mnie śmieją. Nawet mnie na YouTubie jakieś grube baby wyprzedziły. To dają jakieś porady, jak się dobrze umalować, jakie ciuchy dobrać, jakby im to kurwa miało pomóc. Do kuchni. Prawdziwe rady to dostaniecie od prawdziwych facetów.
Znaczy ja wam nie powiem, jak się malować. Dobra, skończmy ten temat. W każdym razie zapraszam was serdecznie do oglądania kolejnych filmików. To za tych, którzy nie mogą. A że ja akurat mogę, to na drugą nogę. A mi się zrymowało, aż mi się kurwa pis zachciał. A że się już żegnamy, to się na koniec nachlamy. O!